Tu kan rel dingmi cu Marka a ngan pasarih a hme 31 in 37 tiang a si lai. Kan hnu ahcun kan rel ṭi hna lai. Jesuh cu Ter peng khua ah chuak i Sidon pelpa in Galilee rili ah khan a kal. Khua pahra timi ram kha a tan. A sinah mipa pakhat an ratpi i cu pa cu a hna a chet i a holh zong a holh kho set lo. Jesuh cu a cungah an kut chia ko tiah an nawl. Cucaah Jesuh nih cun zapi sin khan lam hla nawn khan amah lawng in a kalpi i a hnakhaw chungah cun a kutdong a sawh i a cil a chak i mipa cu a tawngh. Cun Jesuh cu van a cau i fakpi in a hramh i mipa cu Ephrathah tiah a ti. A sullam cu i hung tuah tinak a si. Chikkhatte ah mipa cu a hna kha aa ong i a lei cu a luat i ṭha tein a hawl kho. Cun Jesuh nih khan hi kong cu ahohmanh nan chim hna lai lo tiah a thlauh hna. Sihmanhsehlaw tam deuh in an thlauh hna paoh ah tam deuh in an chim chin. Cun a theimi paohpaoh cu an khuaruah a har dih. A tuahmi thil hi an va ṭha hringhran dah! Hnachet kha an hna a awnter hna i a holh kho lomi zong kha holh kho in a tuah hna, tiah an thangṭhat. Ka ram nih Bawipa nih sualnak kan pek piak ko seh.